Esta motoneta la está rompiendo, no es la Navi, es la N150 de la marca Winmex. Como puedes ver, viene con tablero digital que se ve chulo. Esta motoneta tiene una velocidad máxima de 85 a 90 km por hora, con una potencia 6.2 y un torque de 8.5 Nm a 6.500 revoluciones por minuto. Cuenta con arranque eléctrico y de pedal, transmisión automática y enfriador por aire forzado. Freno delantero de disco y trasero mecánico por expansión y su capacidad de carga es de 150 kilos para que no subas a 5 personas. Es ideal para desplazamiento urbano. Para más información mándanos WhatsApp al 55 6809 56 50. Visítanos, somos Mueblería La Ribera sucursal Chicoloapan.